Aji amakhan yate aha khan ki karone ahise, apnar nijor mon te safa kuri janibo dibo karone amakhan kile yate jama kuri ase, etu olop koi kena bishi time nolobo, din bishi gorom ase. Amar kotha tu khali 2 ghanta bhitor te khotom kuribo dei. This common platform is not intended. Itu common platform koa tu itu naam loi kena age kun society logote bi challenge kuri jabo karne bana nohoi. Itu common platform koa tu amakhan Naga manu kiman bi dukh pai kena aji to ki ki hole bi itu Naga, Indo-Naga political issue tu inika sal sal jai thakia tu nohobo. Dhon manu khan karone te eku digdar nai hobola, kintu common man niche te hat pra kam kuri kena nijor family palibole chesta kura bi national tax, national tax, ipine bi national tax, upine bi national tax, national tax pra amar common manu laga life tu pura destroy kuri ase. Kintu itu upor te bi yate baba khan, ama khan, kiman bi ahi kena ase, nijor bacha laga suku te sai kena bhabna kuribi to. Government pra amar bacha khan ke employment dibole kiman dibo paribo? Amar bacha khan ini nijor choto moto business kuribo koile bi national tax pra he sob laga rasta bon kuri kena itu nishina awasta pra tu kiman sal aru kuri thakibo? Itu karone amakhan itu common platform tu ek din laga rally karone hi banaise. Itu common platform tu loi kena tribal hohots ke challenge kuribo, FNR logote challenge kuribo, kun logote government, amakhan kun logote bi challenge kura nai de. Kintu aji itu din te amakhan kiman mon te dukh kuri kena amar bacha khan karone itu awasta tu khotom kuri kena amar bacha khan bi dosra bacha khan dosra jaga te thakia khan logote compete kuri kena age jabo dibo karone itu peace, development, infrastructure ki ase, itu khan bi dosra manu enjoy kura nishina amar bacha khan bi itu opportunity di kena amar bacha khan bi dosra bacha logote compete kuribo dibo para awasta kuribo dibo karone hi amakhan bhabna tu peace itu solution tu khotom hua pasote he amakhan bi huma time te iku dukh sukh bhabna noloi kena kun ke bi bohi nakhai kena age jabo para awasta lage. Itu amakhan sob lagia karone he itu din te common platform te sob peace lagia khan ahi kena amakhan mon tu clear Government of India logote sabo di kena itu nishina dukh te bohi thakibole mon nai. Joldi amar Naga political issue tu faisla kuri dibi. Itu kobole hi aji yate bohi ase de amakhan kiman bi. Apni khan bi itu karne aise hobola na? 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 That is the reason why we are standing here. Itia amar tribal host khan, Amar nijor manu khan ke yate nahibi koi kena koi ase na. I thank you people for every single one of you who are here. I salute you and thank you because you are a people with honest conscience. In the name of the God that we pray to as Christians, we are convicted people honestly wanting peace for our children, and you are here for that. Yes? Yes? Thank you. And then, I want to pass this message on to our tribal Hohos. They themselves have said, Naga solution to joldi faisla kuribo, kuri dibo lage. Tai khan nijor hi kotha kuri kena aji ama khan ekeloge bohi kena itu kotha tu aru ek bar government logote kobo. Sob ahibi koa time te nijor nijor apex Hoho tu apni khan ke ama khan tu najabo, apni khan bi nahibi, najabi koi kena order dise. Hoile bi apuni kun tribe te hobi, north, south, east, west, kot pra hobi, hoile bi apni khan nijor mon te safa bhabna, honest bhabna loi kena, itu nishina hawa te ama khan bacha khan kiman sal dukh pai thakibo dibo? For the sake of our children, we have got to make our voices be heard. And that's why you are here. I salute your courage. Let apex Hoho say any damn thing. As far as I'm concerned, they have no authority to demand whatever they want as their personal opinion to destroy the feeling of the people. Mass laga bhabna ki ase najani kena bhal kam kura time te bi najabi koa laga nijor apex Hoho ke question jai kena question kuribi de. Nijor tribal apex Hoho logote question kuribi. Tuma khan tu peace nalage neki? Itu kam tu apex Hoho he kuri thakibo logia kam asile. Kintu tai khan iman sal dukh pai ahile bi amar apex Hoho khan tu milai kena sob Naga manu jamai kena itu bhabna tu government logote punchabo kobole bi tai khan tu napare. Bia kotha nishina ase. Hoile bi amar apex Hoho to ekta minister laga pocket, advisor laga pocket te humai kena tai khan piche te thaki kena itu nokuribi, utu nokuribi koa time itu laga kam hi kuri ase to. Hoi na nohoi? Aro ama khan pura solontia khan kiman bi olop bi hat te power ase, itu power dhori kena poisa, poisa, poisa. Itu hi bisare ase to. Aro ama khan dukh kuri kena, din din di hajira kuri kena, bacha khan palia khan tole saas bi lobo napari kena, kiman sal thaki ase, jani jani kena tai khan upor pra hi poisa hi bisari kena ama khan niche te thaka manu laga awastha tu ekebar respect nai, aru upor te bohi kena najabi. Itu ki Hoho ase? Ki tribal leader ase? Can I get a bottle of water? A bottle. Now, ami itu koi ase de, state government ke bi khobor pathabole kya bhabna ase. State government to ami koi thake, likhi thake, ama khan sovereignty pabole nohoi, integration pabole nohoi. Itu pra state government to sovereignty kotha nai koa pasote hole to tai khan aji ama khan ki kuribole ahise? Asol kam tu Chief Minister tu hi ama khan sob ke mati kena kinika bhabi ase Naga manu khan. Itu exercise tu asol tu Chief Minister hi kuribologia kam ase to. Hole bi tai koi, public te hole to Naga solution tu joldi dibo lage. Public logote hole enika statement diye. Hole bi kun time kam kuribologia hoi, aji yate ama khan sob milai kena ek awaz pra solution lage kobole thaka time te bi APEC soho sob tai control kuri ase to. Aru tar direction pra apni khan to yate joke nokuribi koise to. To itu solution lage. Tai solution bisari ase. Nohole to itu to amar CM aru state government laga kam ase to. Ulta pra gaonbura khan poila national movement start kora time te majote bohi kena amar underground khan ke modot dise, khabo dise, ration dise, nijor area te lukaise. Na national movement shuru hal loke loke amar gaonbura khan tu majote khara kuri kena amar khan underground khan ke modot di aise to. Kintu underground ke modot dia pasote Indian Army ahi kena aru mari khai. To ami koise society, Naga society te itu India Naga laga kotha kuribologia thake to husa kobo koile to amar gaonbura khan hi sobse dangor kotha tu tai khan buja itu tu bukhibo para manu ase. Ha? Karon national movement shuru kura loke loke first din te, poila din pra hi buja pukhi kena aha manu ase. Kali jonom hoa khan iku ki hoise, aha poila shuru kura time te ki hoise najane. Kintu yate kali jonom hoa khan gaonbura khan ke to low identity manu. Tai khan laga kotha nohoi. Society te buja pukha manu gaonbura khan hi ase to, poila pra, aji bi. Bosti ekta jaile to kun ke poila mati ase? Gaonbura khan ke mati ase to. Itu nishina buja pukhi ahi kena aji gaonbura khan itu platform ama khan ke dia time te Chief Minister tar laga APEC sohote chamcha khan sob order di kena yate joke nokoribi koa. Itu hole to sorom laga kotha ase de, ekta state to. Na? Na? To ama khan itu khobor bi amar Chief Minister logote janibo dibo karone sob age te itu kotha kuri ase de. Number 2, amar national workers, tai khan bonduk thakia pra ama khan sob bhoi khai kena, tai khan ki ki andaz kam kurile bi ama khan chupchap bohi aha to 30, 40 years hoise to. Sob bhoi khai kena. Ama khan bi sob manu ase. Muri bole icha manu tu kun bi nai hobola yate na. Na muri bole icha manu khan hi ase apni khan. To kun bi muri bole mon nai, itu pra tai khan bonduk dhori kena ahibo, tax lobo, nadibo icha thakile bi dibo lokia hoy. Amar bacha khan to bhat nakhai kena bi tai khan tax di ase to. To itu nishina to kiman sal jabo? Aru tai khan to national sovereignty karone Sovereignty tu tai khan tu paikhana te hali kena rakhi ase. Iman faction ula tu kiman kisam kisam sovereignty bisari ase. Ha? Naga manu 40, 30 sovereignty bisari ase. Ekta sovereignty karne chesta kuri ase koile, tai khan ghor kiman bhangi kena, kiman faction hoi kena, sob faction independently ama khan public ke taxation kura. Daily bazar te anda ekta, itu ekta bottle pani, nohole ki ki bostu kinile bi business manu khan tu na, business manu khan tu ama khan faction logote tax di ase to. To itu tai khan itu pani laga bottle bulk te loi ani kena godown te rakhile itu tax loi. Itu tu dukan te jabo, dukandar tu itu Assam pra 1 toka pra loi ania tu amar bazar te bikri kura time te 1 toka pra bahar pra kini loi anibo. Underground tax di di aha pra itu ekta bottle 1 toka pra kinia tu 10 taka pra hi bikri kuri ase. Aru jun time ami itu ek bottle pani kini ase na, ama khan sob tax di ase to. Bujise? Itu tax tu ama khan bazar te jai kena choto moto bostu kinia, sob bostu upor te underground tax ase. Aru business manu khan tu ini poisa tu underground khan ke dibo, hole bi ki dise itu loi kena amar saman bikri kura upor te dam uthai di ase to. Aru ama khan kinile ama khan bi itu tax di ase to. Itu nishina tai khan 30, 20, 30 faction hoi kena kun bi kun ke hisab nai, nijor nijor faction laga taxation kuri kena amar public logote kiman harassment kuri, kiman dukh di ase. Aru ama khan bhoi kha pra eku nokoi kena aji tak bi tax di ahi ase na. Itu karone ami ACAOT logote thaka time te koise to, ek din to ahibo de, amar faction manu khan bi sai thakibi. Ek din to ahibo, ahibo. Amar Naga manu iman dukh kuri tax di thaka ek din to hole hoise. Napare. Enough is enough kobole time ahibo de. Number 2, ami faction khan logote bi koi. Aji tuma khan suku bon kuri kena taxation kuri, nijor bungalow, gari, ki ki mati ki kini thakile bi, ek din ahibo de. Amar public pra, apuni tu underground join kura time te purana half pant ekta bi thakise na nai? Underground join kura pasote apuni tu palatial building te foreign gari pra bonduk dhori kena guard pra upor jaile bi pisap kuribole bi guard pra guard kuri kena kuri thaka. Ek din tu hole public tu tuma khan ke bi hudibole time ahibo de. Itu poisa tu kot pra loi ani kena tumar ghor banaise? Kot pra poisa loi ani kena foreign gari kini ase? Tuma khan bi public logote answer kuribole time ahibo de. Kintu suku bon kuri kena enika public logote harassment kuri thaka aji kuri ase, kali tuma khan bi public laga buja tu pukhibo lagibo time ahibo de. Itu karne ama khan ekta sovereignty karne chuche ahise koile, sovereignty tu pabole nohoi koi dise to Government of India. To government pra nohobo. Government of India tu clear hoise, sovereignty tu dibo naparibo de. Apni khan integration mangya bi itia tu dibo naparibo. Hole bi, aha din te, democratically, parile Naga manu kot kot thakile bi ekta umbrella te, administrative umbrella te thakibo karne integration, democratic process pra itu kotha tu sai jabo. Kotha tu itu he ase to. To etia NSCN-IM agreement tu, framework agreement tu banai loise. Itu agreement bana pasote achanak tai khan tu etia tu flag aru constitution tu ki ki hole bi dibo lage koi kena kotha shuru hoise. Government of India koise, itu hole ketia bi pabole nohoi. To NSCN-IM koi ase, flag aru constitution napaile tu ama khan tu itu solution tu nolobo. Now, I want us all to think very carefully. Sovereign country, NSCN-IM koi ase, Nagaland state tu Naga nation hoi jabo. Naga nation hobo koa tu naam budli kura hi ase. Dusra awastha tu eku budli hobole nohoi, hole bi naam budli kura tu meaning ase to. Karon integration nai. To Naga nation koi kena Manipur Nagas, Arunachal Nagas, Assam Nagas khan tu Autonomous Territorial Council pabole ase. Tai khan government pra fund dibo. Tai khan legislative, executive, sob infrastructure tu di kena tai khan nijor area te hole tu government funding dibo. Tate hole ama khan kotha eku nai. Kintu Naga nation tu hole tu Manipur te thakibi, Arunachal te thakibi, Assam te thakibi, Myanmar phine thakibi. Hole bi tai khan sob itu Naga nation under te citizen ase kobole ase tu. Aru itu meaning tu ki ase? Ami likha bi likhise koi ke, kintu aru itya bi kobo, ha? Itu mane ki? Tai khan laga bhat tu hole tai khan nijor hi khabo. Ama khan tu tate eku chubo napare. Hole bi Naga nation ase, aru tai khan bi Naga nation under te citizen ase. Itu karne Naga nation under te citizen thaka hisab mote ama khan logote amar bhat tu tai khan bi aru bhag kuribo. Tai khan bi ama khan logote aru khabo. Itu koi ase to. Itu karne ami likha time te bi koise, amar laga to amar ase de, kun bi chubo napare. Hole apnar laga to ama khan sob bhag kuribo de. Koa laga to, itu to thik laga bhabna ase na nai? Do you agree to that? Do you agree to that? And that's why I'm saying, that's why I'm saying, be grateful. Amar Naga laga kotha pra, amar Naga bhai khan kot kot thakile bi, tai khan bi nijor chuka control kuribo para awastha banai di ase. Tai khan bi Naga state laga problem solve kuria pasote tai khan bi tai khan laga problem tu solve hoi jabo to. Itu to hole ama khan sob milai kena kiba tu pabo. Kintu tai khan tate nijor jaga te ki enjoy kuribo, kuribo, aru ahi kena ama khan logote bi, ama khan share te bi hat chubo koa to hole to, itu hole to ketia bi hobole nohoi. Mukhot choto moto thakile bi itu to hobo kobole nai. Dusra kotha ase, ami olop bhal napao to, Naga National Movement to ama khan laga ase to, we are the stakeholders. Ami likhi likhi ahi ase to. Naga National Movement to ama khan laga movement ase. Aru tai khan, faction khan, IM hobi, NNGP hobi, tai khan tu ama khan karone hi kotha Government of India logote choli ase. Tai khan nijor karone nohoi. To kile NSCN-IM tu Government of India logote ki mangi ase, itia tak bi ama khan stakeholders, public logote chupchap kuri ekta kotha bi amar public logote share kura nai to. To tai khan laga bhabna tu hole, apnar future, ama khan bacha laga future to hole NSCN IM sob faisla kuribo. Eku nokobi. Itu ki kotha ase? Kotha nohoi to. Itu to ama khan laga kotha ase to. To amar future to dusra manu ama khan ke nokoi kena faisla kuribo. Faisla kuribo dibo? Ha? Ha, ama khan awaz dangor kuri kena NSCN logote bi kobo lage. Ama khan karone India government logote kotha kuri ase. IM karone nohoi. Itu karone amar future, stakeholder laga future, ama khan ke nokoi kena tu ki faisla kuri ase? To ama khan flag mangya, constitution mangya, itu hole to halka kotha nishina, nohole ba, baba pra enika aha to ama khan bi ekta niyom, ekta kisam to thakibo lage koi kena koi thakile bi na. Ami sida sidi itu koi ase de. NSCN IM bi husa kotha amar Naga manu logote kobole time hoise de koi ase ami aji. NSCN IM has to talk to our people honestly. Yes. Yes. Lukai luki kena amar future tu amake nokoi kena faisla kuribo napare. Itu karne ami koa tu, kile misa koi ase koa tu, sovereignty tu hole tu tai khan nijor bi jane. Sovereignty laga kotha tu tai khan bi Government of India logote hole tu mangibo para nai. Kintu ama khan tu sovereignty paise koa tu ki laga misa koi ahi kena ama khan chupchap itu huni ase. Sabi to? Now, for instance, example dibo ami, United States of America is an independent sovereign country. To United States tu India logote tai khan laga flag dibi, constitution dibi, koi hudibole kam ase? Ha? To ama khan Naga manu bi sovereignty paise, NSCN IM koa nishina paise koile tu flag, constitution tu sovereign country laga right ase to. Kun logote bi flag dibi, constitution dibi, koi hudi thakibole kam nai, ama khan sovereign ase koise koile. Hoile bi ek phine to ama khan sovereignty paise de, misa pra kuribo naparile bi, public logote hole ama khan sovereign power paise de. Public logote itu kobo. Kintu sovereign country hoise koi kena India logote flag aru constitution mangya tu itu ki laga dhemali ase? Sabi to. Aru itu flag constitution karone he ama khan itu solution laga kotha age jabo napari ken bohi ase to. Mister Muivah tu poila pra hi koise flag constitution nadile ama khan itu kotha tu namangibo, namanibo. Tai jani ase Government of India tu flag aru constitution tu dibole nohoi. Kintu itu napabo laga kotha dhori kena itu nadile nohobo koa tu khali ekta meaning ase. Tai tu father of the nation nishina nijor mon te hole tu ami tu Naga laga father of the nation koi thaka tu itu Indo-Naga faisla, kotha faisla hoise koile, tai tu jabole jaga nai to. Integration nai, Mister Muivah tu Nagaland te chief minister kuribole naparibo, tai jabole jaga tu khali Territorial Council Ukhrul te pa te hi jabo lagibo. To iman ucha jaga te thaki kena ekta choto hole te jai kena thakibo koa tu mon te shanti nai to. To aji kot kot bi tar kotha pra he control kuri ase. Itu hisab te sob ke control kuri, sob pra poisa tani kena aram kuri ami surrender kura nai koi kena muribole mon ase to na. Bujise? To ekjon manu amar pura Naga population laga future to dabai ken rakhya, itya tak bi ama khan iku nokoi kena kotha itu faisla kuribo napara tu ama khan kun manu ase? Kot pra manu ase? Ekta choto little courage bi nai neki? Ekta choto husa laga kotha dori kene khara kuribo napara manu hoi jaise neki? Kile ekjon manu laga decision pra Naga laga future iman destroy kuribo di ase? Itu karne ami koi ase, kot bhal ase, bhal ase kobo, kot biya ase, biya ase kobo. NSCN IM khan bi pura Naga history loi kena ama khan Simon Commission 1929, Nine Point Agreement, 1951 plebiscite, yate kiman bi amar Naga right ase, itu pura kotha loi kena Government of India logote kotha kuri ahi, ahi kena framework agreement banaise de. Aru tai khan bi Naga laga identity, freedom, protective measures kiman bi ase, sob mangi kena ase. Working group khan bi ama khan history kiman bi freedom ki hisab te ahi kena ase, itu khan kotha sob milai kena kotha kuri kuri ahi kena agreed position, itu duita agreement tu pura puri amar Naga history loi kena last te framework agreement, agreed position, itu duita agreement loi ken thakia tu ama khan itia organizing committee hobi, ama khan platform pra tu koa tu itu duita bi gentleman agreement ase na, itu karone itu duita agreement tu milai kena ekta final solution morom kuri final solution tu banai lobi, ama khan faction khan ke mati kena itu sign kuri kena final solution tu joldi di dibi. Itu kotha hi ase tu ami ama khan yate aji boha tu. Itu karone ama khan sob yate boha tu bhal hobi, biya hobi, kintu ama khan NSCN IM hobi, working group hobi, tai khan bi nijor nijor takat bhabna kiman ase, pura hali kena final agreement punchai kena thakia tu Government of India logote kobole yate ahise, itu duita agreement tu milai lobi. Final agreement ekta kuribole he ase. Itu pra itu final solution kagos tu ulai kena final solution shes kuribi. Aru ama khan ke solution dibi. Itu kobo karne ahise. So we want a solution, right? We want a solution, right? Right? And so, we want this voice to be heard by Government of India, okay? And so, our chairman will be asking you to endorse the resolution that all of us are here. Sob yate aha tu, ama khan itu buja tu, itu nishina jai thakibole mon nai, solution joldi dibi. Kobole hi ahise, amar chairman pra pasote itu meeting shes noha agete apni khan ke hudibo, aru apna khan laga endorsement loi kena Government of India logote jabole ase de. To ami tu kotha bi shuru hua nai, hole bi piche pra sai kena amar matha olop gorom hoi jaise. Itu pra kali hi ako itu kotha koi thakibo de ama khan. Kintu aji karone je itu pra he amar kotha shes kuri ase de. Thank you. We want a solution, right? Yes? Yeah, come on. Let's do it.